Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghini zalimin bil Jangan lupa zalimin. subscribe Tunggak Semi AG. Allahumma Ya terus saniki balik malih. Liyaku nalahum adu wa wahasan. Niku kula tak singkat cerita ngeten nggih. Anake raja niku lara baros, lara ora iso mari. Terus dukun-dukune muni ngene, sok mben. Sing iso marekno putrine jenengan diobati wae ra mari, sing iso marekno putrine jenengan iku ilere bocah Bani Israel. Sing jenengan metukine dina iki, tanggal iki. Akhirnya Fir'aun mbek Asiyah niku bojone iku di tanggal itu nyari ya itu lungguh-lungguh ning kali mergo ya ditunjukkan tempatnya, tanggalnya, terus itu tadi terus ada tabut. Ada tabut ternyata Nabi Musa yang ngiler tenan. Tapi iler Nabi Musa lho, wah iler wis kasus tok ilermu. Diobatno ya mari tenan. Artinya yo piye-piye keputusane Fir'aun niku ya ape dipateni tapi ngerti keramate apa mukjizate Nabi Musa akhire ra iso dipateni. Mulane jare bojone Firaun qurratu ainil li wala. Mun bareng wis mari Firaun wis pecundang bareng wis mari kepentingane wis bar tetapi raine kok rai Bani Israil. Asline Firaun ya seneng ae. Suatu saat pas digendong Firaun niku Musa wis beling mulai cilik wis. Firaun dijambak jagute. Wis pokoke numpakal diculek dijambak. Suwe-suwe diasar turunan apa? Israel. Riyen Israel wae apik, mbok Israel sakniki ora jelas to. Akhirnya Fir'aun mutusno dipateni. Itu masyhur. Akhirnya jare Asia ngucen cah cilik, jambak mboten ngertos. Ora pancen terai turunan Israel. Akhirnya saiki dites. Dikai apel ambek wowo. Musa ajane brangkang ning apel wis pinter. Asia oleh donga ya Allah, muga-muga Musa niku nyokot wowo. Tenan suwe-suwe Musa nyokot wowo. Gara-gara nyokot jamroh niku Musa akhirnya suarane alsak. Musa iku pelo, dadi nabi pelo nggih nabi sinten? Musa. Gara-gara cilike nguntal wowo. Mergo pangeran nak Musa mangan apel, berarti nyokote ya jarak kan wis terpelajar. Jadi karena nyokot wowo berarti lu cah cilik wowo be apel lu milih wowo. Umpama dekne milih apel, Firaun mateni mergo terbukti wis pinter. Jadi goblok kadang ya penting. Ben kena disalahno pangeran lho, kula pancen goblok Gusti. Mulane goblokmu terusno dadi soben. Soben aku wis salah perilaku, takoki pangeran, kowe kok iso ora roh aturanku ngene-ngene ngapunten Gusti. Mergi kula napa? Goblok. Mulane goblok ku barokah, paham? Mulane kadang goblok ya penting. Wonten hadis aksaru ahlil jannah al-bulhu. Akeh-akeh sing mlebu swarga wong napa? Wong bodho. Mergo khitab-khitabe pangeran niku anggere kena bodho wis mboten pirsa Gusti. Aku ora pirsa, goblok Gusti. Kok goblok pergi mboten cerdas. Lah mari jenengan paringi goblok ya akhire mboten paham. Swarga, you know? Tapi goblok sak goleki dhuwit aja kok golek dhuwit pinter pas agama goblok. Iku pangeran ra ngandel nah niku ngono. Nah, goblok ya goblok kabeh aja kok urusan agama goblok, urusan donya pinter. Jadi intine niku Asiyah niku nggih rasional. Pas Nabi Musa dikengken dadi nabi, diken dakwah niku masyhur terus ngendikan wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'iyarid ayusaddiquni inni akhafu ayyukad dibun. Nak jenengan ngutus kula dadi nabi, kula kudu duwe juru bicara. Dadi jubir pertama ya Musa. Nabi Harun kakak kula angkat dadi nabi ben dadi juru bicara. Mergo kula niku alsak, kula niku pelo. Jadi pangeran yo ora nambani Musa ben tetep pelo. Baru kayak Musa pelo akhirnya ana nabi proposal. Nabi Harun dadi nabi ku dimintakan oleh Nabi sinten? Musa. Jadi oleh nabi diangkat. Mulane Nabi Harun yo sungkan kakak tapi wedi merkane dadi nabi ku baru kayak Musa pelo. Mulane kira ana kiai ra sugih kudu manfaatno ben kowe iso dadi kebutuhane kiai aja malah ra ono gunane, malah ra jelas. To melarat tapi pinter omong. Jenenge melarat ra pinter omong. Terus pinter apa kan? Mbon. Itu cara pandang orang tareh. Tapi cara pandang orang tasawuf ngeten, walian total.
Kabeh donya iku wae pangeran. Mulane Asiyah iku bojone Firaun, dipakani mbek donya haram. Musa cilik ya di rumah Firaun dipakani mbek dhuwit haram. Tapi wong donya wae pangeran darani halal ya halal. Nyatane bojone Firaun ya dadi wong salihah, anake wedok ya salihah, Musa cilik sing di rumah Firaun ya saleh. Iku nunjukno donyane wong kafir ku nak dipangan wong saleh tetep dadine ya apik. Tapi aja nyolong lho maksudnya terus nyolong. Mulane wong sing terlalu zuhud, nek dikek wong kafir ra gelem iku ya salah. Rumangsamu wong kafir di donya iku ya donyane pangeran. Buktine Musa di rumah Firaun. Nabi Muhammad cilike sing rumah sinten? Abu Lahab. Donyane Abu Lahab kira-kira haram wa halal? Haram. Tapi nak wis dadi kekasih pangeran dadi halal perkarane cara pangeran yo donyane. Mulane kepen halal yo kudu dadi kekasih pangeran. Jadi donya subhat lah, nak semangan kasih pangeran jadi dadi halal cara pangeran iku kekasihku mangan donyaku. Lah kowe rapati disayang pangeran mangan subhat tetep subhat. Mergo wong ora jelas mangan donya ora jelas. Fungsine ya ora jelas. Tapi nak wali kan fungsine kanggo agama jelas kekasih pangeran. Sing harame dadi halal. Tapi aja nyabu maksudnya sing donya-donya sing jadi halal itu kan ada dua, ya. Ada halal ainnya, memang ainnya halal, kayak uang, kayak gandum, kayak beras itu halal. Tapi menjadi haram karena transaksinya. Nah ini bisa halal dikekasihi Allah. Ada yang haram tuh dzati, kayak khomer itu kan haram, dzati itu tidak bisa halal. Masya wali nak nyabu yo, yo oleh wali kok nopo nyabu, yo oleh. Cari isek dasem ora ono. Ngene jadi wali ku ya ono jare guru-guru kula yo. Wali ku nak bodoni ku sing pinter, aja kok nak bodoni goblok. Mergo ana cerita wali goblok kepengin dianggap wong wali. Bareng jam 1 bar do Jumatan, "Mbah kok ora Jumatan? Aku Jumatan ning Mekah, Jum." Lah sing takok wong ahli alim ngerti falak. "Mbah anak bintu aja ngajak-ajak." Mergo nak jam 1 ning Mekah jam 10 Mbah Sudes tesih ngopi. Tapi dekne muni wis Jumatan ning Mekah wali bento jare. Piye carane bar Jumatan ning Mekah jek jam 10. Songo apa 10 nak jam 1. 4 jam pokoke no. Jam 9 nggih. 9. Mulane saiki konangan wali-wali amatir konangan wis ora Jumatan jare wis Jumatan ning Mekah. Ning Mekah tesih jam pinten? Songo, mergo terpaut 4 jam. Nah, dekne terpelajar oleh muni kudune ngene. Kok mboten Jumatan, Mbah? Engko cung aku ngenteni kok ning Mekah. Nah, iku rada pinter berarti. Berarti relatif terpelajar, no. Relatif napa? Kula baleni malih. Ini memang masalah-masalah sing kita ndak pernah tahu ila yaumil qiyamah. Ngeten kula niku termasuk ahli fikih. Dan memang saya pelajari masalah halal haram. Kulo nu nate belajar halal haram mulai kitab Ihya sampai kitab Syekh Abdul Qadir Jilani, jenenge kitab Hunyah, sampai kitab Nihayatul Matlab. Halal itu hukum, rungokno nggih. Halal itu hukum. Yang tidak zat loh ya, yang tidak zat. Yang tidak zat artinya tidak khomer, tidak celeng, ya tidak batang, yang tidak zat. Yang halal menjadi haram karena satu proses yang salah. Saya ulang lagi ya, halal yang menjadi haram karena proses itu nanti selalu menjadi halal karena hukumnya halal. Bukan karena materinya halal. Jadi misalnya gini, Anda supir. Ya supir ya halal, kondektor ya halal, sudah. Padahal nanti itu ada orang lonte misalnya, umbal itu nganggu duit hasil dari ngelonte. Copet, umbal dari uang hasil nyopet. Dan dia pergi juga mau meneruskan aktivitas nyopet. Anda sebagai supir atau kondektor tetap halal karena Anda mendapatkannya lewat transaksi yang halal. Meskipun dibayar dari materi yang asal-usulnya didapatkan dari haram. Mungkin Anda penjual pulsa, ya sama. Yang beli mungkin lonte, kok pulsane dinggo goleki hidung belang atau sebaliknya. Kue santri, ya wis pokoknya tuku pulsa yo. Dilayani. Kue kan gak iso nulisi hanya yang berkepentingan halal. Pengen rapayu tapi ya bisa. Nah sama jual beras juga sama. Nak dipangan kiai, dipangan wong saleh nggo kekuatan salat. Nah digo wong nakal. Ya di kekuatan nakal.
Mulane kan ning bis ra usah ndonga, semoga sampai tujuan. Sebagai tujuan nek wong nakal ya di tempat tujuannya ya nggon nakal. Ya ta ora? Tapi ndongakno wong ya apik, semoga selamat sampai tujuan dan semoga cita-citanya berhasil. Lo cita-citanya berhasil cepat yo. Paham nggih? Jadi makanya hukum uangan, mana rata-rata wong alim ora iso omong. Kulo sering takoki. Kulo nggih nate ketika Jogja gempa atau ada daerah-daerah yang kena bencana, saya pernah ditanya wong alim, padha ngalime takok. Gus, menurut Anda doakan selamat itu baik apa enggak? Supaya dunia enggak ada bencana. Rarom. Jenengan wong alim gak roh. Kalau dunia itu aman, sing kelon maksiat ya aman, sing minum ya aman. Meskipun nak ora aman, sing sholat pun ndak aman. Tapi masalahnya nak aman, sing maksiat pun aman. Akhirnya kan wong alim rawani omong. Ya juga Gusti nderek mawon kan mergo mugi-mugi kampung niki gemah ripah loh jinawi, rezeki gampang ngene-ngene. Rezeki gampang aku nakal ya juga aktivitas nakal, sing saleh juga aktivitas. Mosok kabeh donga semoga rezeki gampang kangge tiyang-tiyang saleh sing mboten saleh. Kangelan kan yo sing muni amin bingung iki maksude piye. Kan ora jelas. Makanya ketika Syekh Abdul Qadir Imam Ghazali yang dikatakan halal itu Anda saat transaksi melakukan sesuatu yang halal. Di luar itu Anda sudah tidak dimintai tanggung jawab. Karena kalau dimintai tanggung jawab, uang rentalan mobil bogo jemenan apa mboten ngapunten lho niku. Wedi digo ya haram tenan lah digo. Tapi wis wonge kata-katan kaya mergawe ya wis. Lah nang ngono sak donya ya haram kabeh. Ya pesawat digo kaji. Wong kok nyugeno Boeing, nek Amerika suwe Boeing sugih digo kekuasaan militer sugih digo ngrusak Islam. Boikot pajak Amerika. Wis haram kabeh sak donya. Kaji pun haram. Mergo kaji nganggo pesawat Amerika nyugeno Amerika. Nek Amerika sugih dienggo ora ono sing halal nang mbantem ngono ya ora ono sing halal. Ndak usah berlebihan gitu. Kalau transaksi yang kamu hadapi halal, maka akan menjadi halal. Kalau ndak ya ndak. Allah tidak menuntut di luar itu, wis yang jauh-jauh di luar itu Allah tidak napa? Tidak nuntut. Itu disebut fal halalu halalu hukmin la halalu ainin. Yang dikatakan halal itu kalau menurut Allah halal ya halal. Kalau Allah menurut haram ya haram. Kamu tidak usah nuntut di luar itu. Nah sekarang orang-orang fikih itu ada pertanyaan begini. Ini banyak radiangel. Ada koruptor, misalnya Zaid koruptor. Terus ngasih uang saya 1 miliar. Saya tahu kalau uang itu korupsi. Kalau ini tidak dalam konteks Indonesia contoh umum, rasa tersinggung gitu di KPK. Kalau saya kembalikan ke negara yang nggak jelas fungsinya, misalnya ya, kalau dipakai masjid nanti masjid utang jasa sampai koruptor, misalnya. Kalau dalam fikih Islam cara pandang tidak seperti itu. Uang 1 miliar yang penting kamu sita. Karena kalau dikembalikan orang fasik akan dipakai kekuatan fasik. Kalau kamu pakai masjid nanti lembaga agama atau tempat beragama utang jasa sampai koruptor. Iku ana kiai-kiai sing fatwa seguratan ta jembatan, wong fasik yo nganggo, saleh nganggo. Penting masjid yo ora utang, yo ora dienggo sarana napa? Sarana napa? Maksiat. Dalilnya adalah ketika Nabi perang mbek wong kafir, rungokno. Ketika Nabi mbek perang wong kafir, ketika wong kafir kalah, hartanya orang kafir disita apa ndak? Disita. Sekarang sampean saya tanya. Hartanya orang kafir itu dari cara haram apa halal rata-rata? Haram. Tapi kalau harta itu dikembalikan karena Nabi orang suci dan sahabat orang baik, sudah jangan makan hartanya orang kafir, balik wae. Yuk dipakai kekuatan kekafiran. Maka target pertama yang penting disita. Nah, makanya ini sirinya kenapa ghanimah halal padahal dari hartanya orang kafir, karena kalau dikembalikan menjadi kekuatan apa orang? Nah sekarang kalau perempuan ini Mustafa tertarik. Ya dalam hukum perang dulu loh ya, enggak sekarang. Dulu perang itu kan yang Nabi mesti benarnya, orang kafir mesti salahnya. Kalau sekarang perang kan enggak jelas. Pemimpinnya ora jelas bener. Paham nggih? Misalnya ada orang kafir perang. Mulai dulu perangnya bawa perempuan karena sebagian aktivitasnya memang harus perempuan, mungkin yang ngatur obat, yang ngatur pernak-pernik. Itu kalau perang kafir kalah, perempuan ini jadi amat dulu. Dan halal dikeloni, misalnya dikeloni Mustafa ya oleh.
Asal bagiannya loh ya, wis ditentukan oleh imam. Sing elek bagian Mustafa, sing iki seperti itu. Karena pembagian oleh imam ini bimanzilatil akdi sama dengan akad. Memang itu seperti itu aturan Al-Qur'an. Walladzina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aimanuhum. Amatlah kemana. Logikanya gampang, kenapa menjadi halal? Padahal kadang punya suami di negara kafir harbi, karena logikanya gampang. Kamu merasa jijik ngeloni orang amat. Misalnya Mustafa, biasa iktikaf biasanya masjid kok ngeloni nopo? Amat. Mboten Gus niki mboten nyaman kula kok ngeloni tiang kafir. Amat kula balekno mawon ning wong kafir. Nanti amat ini ketika kembali wong kafir dikeloni wong kafir, maka akan mereproduksi tiang kafir. Jadi dari orang kafir kosong menjadi dua, anak-anaknya loro, anak-anaknya lima kok dia anak lima kabeh selawe. Berarti gara-gara Mustafa mbelekno amat nglahirno wong kafir selawe dan seterusnya. Tapi nak dikeloni Mustafa, nglahirno imam masjid, muadzin, wong nganggur macam-macam, tapi kan Islam, maksudnya tetap Islam, maksudnya ya tetap nganggur maksudnya, tapi Islam. Sebebo ngurusi masjid, musola, gue kegiatan macam-macam lah. Ya sih ya ngurusi jenazah, tapi kan mergo anake kiai. Sehingga ketika orang kafir menuduh kenapa sahabat itu hipersek, karena kalau perang menang perempuan kafir dipakai amat. Kamu sebagai ulama, kamu harus tahu hujahnya karena kalau yaitu tadi, kalau diproduksi orang kafir ya akan produksi orang kafir, kalau dikeloni wong Islam yang produksi itu sirinya kenapa amat halal. Tapi halal ini pilihan, kamu boleh saja enggak ngeloni, tapi jangan kebalikan. Sama pedang atau senjata yang dimiliki bajingan, kamu boleh saja enggak pakai, tapi jangan kembalikan. Karena kalau kamu kembalikan dipakai kekuatan kefasikan bajingan. Wahakada dan seterusnya.